wika sa pagtuturo? May mga module o anumang kagamitang pang pagtuturo ka bang ginagawa na nasa Filipino o anumang katutubong wika? May mga saliksik o inisyatiba ka bang ginagawa sa pagpapahusay ng pagtuturo sa Filipino ngayong pandemya? Muling binubuksan ng Komisyon sa Wikang Filipino ang Gawad sa Ulirang Guro sa Filipino 2021. Bukas ang timpalak sa lahat ng gurong nagtuturo gamit ang wikang Filipino o iba pang katutubong wika bilang medium sa pagtuturo sa anumang asignatura o disiplina mula elementarya hanggang tersyarya maging sa mga direktor ng Sentro ng Wika at Kultura maliban sa mga kawani ng KWF at kanilang mga kaanak hanggang ikalawang degree. Ang huling araw na pagsusumite ng mga nominasyon o aplikasyon ay sa 1 ng Hunyo 2021. Para sa karagdagang tanong at detalye, mangyaring makipag-ugnayan sa Sangay at Salita at Gramatika, Komisyon sa Wikang Filipino, Gosaling Watson 1610 Calle JP Laurel, San Miguel, Maynila o ang kanilang cellphone number sa Globe 0906-509-7841 o ang kanilang Smart 0968-605-5850 o maaaring i-contact ang kanilang email na kwfoliranguro@gmail.com o ang kanilang website www.kwf.gov.ph. Tigal man, ket nagbali na paset ti agdama, naliday man ken naragsak. Sublian ken warwaren tinaitaneme na kalman, babaen ti programa, taljap, iti napalabas sa kalman. Pakaistoryan tinapalabas iti tunggal maysa, amabalin na pakaadawan iti naibalitukan nga adal ti biag. Awisan da kay nga ruda makipaset iti programa. Babaen tin kay paningibingay tinagrupsa na kalman. Ken pakasalitan yu iti biyag. Dito'y laing programa. Taljap. Iti napalabas sa kalman. Dito'y RPN, DCRL, Radyo Ronda Batak, 639 kHz. Mangyagan oras te alas 2 hinggan te alas 3 ti malem. Intunggal Sabado. Taljap, iti napalabas akalman.
Hello again, na bag nga oras tayo na sa ngapada. Aldaw man iti Sabado, May 8, 2021. At di kami nga may sumang bahay, tinadayo pagtaingan nyo di programa tayo taljap iti napalabas sa Kalman. Dito yung RPN DCRL, Radyo Ronda, Batak. Iti technical side, kadwa tayo ni Mark Angel Asuncion. Ito yung numutibiyang Rod sa dyan, tili programa tayo taljap iti napalabas sa Kalman. Kumusta kaya namin nga sa ngapada, kadagitag kasanga iti dato yung aldaw, May 8, kablawang tema iti Happy Christening, ken advance happy birthday ken ni Albine Nail Sadjan. Ti anak ni Police Lieutenant Aldrin Sadjan, dita Paway, Ilocos Norte. Ken happy Mother's Day to all the mothers entire the world. Happy Mother's Day kada kayamin na sa ngapada. At yung arod nga may manin isang bahay di programa tayo taljap iti napalabas sa Kalman. Kaya tintato ituloy dito pakasaritan ni Mary Ann nga nakabitinan da kasin Agil. Dengyam dato kumpadre Esmenio Taroma Alegado dito Honolulu, Hawaii. Of course, dagiti viewers and listeners tayo ti Facebook Live tayo ti RPN Batak DZRL. Kablawan teman dagiti taga United States of America ni Ma'am Virgie Umawid Wow. Kini Sir Eddie Wow. Hello, kumusta kayamin dita Amerika? Kumusta met tibiyag? Medyo okay kano met tenti COVID dita. Dita United States of America. Is it true? Ma'am Virgie Umawid Wow. My regards to Sir Eddie Wow. Kablawan temet ni kumpadre Julius Echeverry Solier dita Los Angeles, California, USA. Kenny Simon Tabonda dita Los Angeles, California, USA. Di pa'y Pards Hector Perdido ni Mang Dali keni Mang Ronnie Quemado dita Los Angeles, California, USA. Bueno, kasangwanan nang intay tuloy nga ibasa dato'y pakasaritan ni Mary Ann. Sagutan kay man iti mesa nga ayog sonata. Isagot ko para kada kayamin panglukat bilang musikal para kada iti mothers. Iti Happy Mother's Day. She gave me life, showed me what was right, taught me not to fight the battles that weren't worth the fight. Right from the start, she held me close, and as time went on, she was strong enough to let me go. There's nothing you can do that will change her love for you. When the world comes crashing down, her love will pull you through. There's nothing you can say that will take her love away. Through the heartache and the pain, it was her love that still remained. Her love is gonna shine through everything. There's
Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Sa nagdaan Time. na taon, Alas, marami na tayong dos, natutunan. Nakagawa Alas na tayo 2:20. ng Sublikam mga to, kalpasan na gito. ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay at pagdistansya, papalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. Sa patuloy na pagdami ng umiinom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix, narito si Ate Estrella Claro, 63 years old. Umiinom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Estrella Claro, taga Barangay Buhangin, Baler, 63 na. Anong naramdaman niyo po nung uminom po kayo ng Mark Cafe po? Ganda sa katawan, masarap ang tulog rin sa Mark Cafe. So ano masasabi niyo po sa mga kababayan Ay natin? magsibilis sila para maramdaman din nila ang ginhawa sa katawan. Bili na ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural sa inyong paboritong butika, drugstores, supermarkets, groceries, at sari-sari stores sa inyong lugar. Ti silpo ti biag a bloodletting activity ti grupo ti The Mega Mix Singers ken ti programa Paru Arima ken panatiginanggay ti RPN Diesel Radio Ronda Batak ket agyaman karing tinayap nga sponsor Honorable Cecilia Araneta Marcos, Vice Governor, Province of Ilocos Norte. Gus unay ti agniha. Silpo Tibiyag Bloodletting Activity ken 61st Anniversary ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak ket babaen ti Magnakem dagiti sumaganad Engineer Eddie Labagnoy, Triline Builders, Kabangaran, Paway, Ilocos Norte, Mrs. Norma Pamani, Pamani Rice Mill, Bacara, Ilocos Norte, Imeldas Dry Goods, Masarakan iti Sangwanan ti Batak Public Market, City of Batak, Ilocos Norte, STY Farm Supply, babaen ken Mr. and Mrs. Rogelio S. Yapo Sr., RY Driving School, Mr. and Mrs. Junjun Yapo, ken ti North Estelar Events Place, babaen ken ni Mrs. Ana Yapo, City of Batak, Ilocos Norte, Dusunay, Tiagi. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time alas 2:22. Kano papagayam, hintay nga roda ni Tuloy, ngay basa, ti pakasaritan, yung patulod kada tayo ni Marian, iti Ilocos Norte. When Manong Digong naganakak iti maysa nga puraw ang maladaga. Ket linagip min wadda nagbalin nga kliyente mi a puraw ket talaga nga dag sipod ta kinita na ti listan ket adda ti Briton nga nakatransak di nga nangitadan na kaniyak. Nga iso ti amok nga kumpirmado ang makimputot iti puraw nga anak ko Manong. Pinadas ni Mamang Klen nga kontaken ti number nga inted ti puraw nga mawanen detoy. Isungin niya si kasunan. Ti pan nakaisapol ti mangadap itubing.
Jak kayat nga ipadap ti anak ko di manong digong ngem kasano abiyagik ti anak ko iti kastoya pagsapulak. Awan masno pa pagsapulak ken jak met kayat nga may pakita ti anak ko kabayatan nga dumakdakkel. Amay saak aputa. Narugit a babae. Mabaybayadan iti paggapaman na ragsak kadagiti na darrep a lalaki. Ngem na kumbinsir nakmetlaeng ni Mamang Kleng manong digong nga mga paadap ti anak ko apuraw. Ket kastaw na iti sangit ko idi italaw tinangadap iti anak ko ken pinagkaridak asaan kun nga tuntunen ti anak ko. Jak namamo dagiti nagbalin nga naganak iti anak kong ngem timbaga da kaniya. Ket puraw metlaeng ti lalaki dinto tapinay ti asawa na babae amay sa a Filipina. Kalpasan ti sumagmamano a bulan, back to work nakmetten. Kas iti dati para sapol ti klientek ni Mamang ket syakmet iti para kayang. Yan para kayangin. Aging gana nga nagsakit ni Mamang iti kanser ti bara. Imbilin na kaniyak nga agsolo ak kanulatan tasan naunayan nga kabelan ti dati a trabaho na. Tanalakang mabannog wenusan ket iyam amunak ti may sametlaeng nga bakla agayem na ta isunukwan ti agbalin a manager ko. Inya mamunak garud ti may sametlaeng nga bakla ngagnagan ti Mamang Buda. Buda takasla Buda ti lukmeg na. Naglagit na ni Buda nga Tolentinon, sika kumpadre Julius Echeverri Solier. May sa nga Ilocano. Ni Mamang Buda, tinangala kaniyak, ngem sanen nga ti Metro Manila, tinagyanan mi. Ngem ket di niyawid nak, iti Ilocos Sur, iti Canton, Ilocos Sur. Sanan nga freelancer ngem ket di inserek na kiti mesa nga bar kas GRO wenno guest relation officer. Nagbalinak nga center of attraction iti club nga Simrikek. Agsipod tagagangay kano ti baro nga sangpet ket kay ayuda nga i-table. Kaslakin ni Julius Echeverri Solier, mahilig ti baro. Iti sa nunay nga nagbayag san langinen nga pa-table ti raramidek. Tapag salayan dakpayan iti floor manager mi, anak kalamo-lamo manong digong. Kun kuna digiti babay nga dancer, tamababay nak nga rod ta agasem, nga lamo-lamo ka when awang pulos tinaikapit iti bagim sa kagsala-sala ti kasangwanan dagiti na bartek nga lalaki. Ket kuna dagiti padak nga GRO nga tapno na tortured ken nawawaldak kanu ngagsala ket agusarak iti pagpatured. Injaya da kaniyak ti kasla tawas puraw nga powder ket may samay tinang sindi ket angla angot-angoten dan ti asot na. Impangot damet kaniyak ket 5 abakmet. San unay nga nagbayag ket kasla awanen tus usto nga riknak ken puot ko manong digong.
kabigatan na sa ano nga nagbayag ket kaslawanan tusto nga riknak ken puot ko. Kabaylakon ter aramiden nagididadto mga dancer nga gikat ti underwear iti sangwanan ti adu a tao. Kabayatan nga agsala-sala iti tablado nga palpalakpakan. Dagiti na barbarteken a customer. Ket maysa iti mayat nga mga pros iti bagik kadagita nga tiyempo. Kabigatan na manong digong dinamag ko nun niya tinararamid ko takaslawan tinananay nga riknak iti deta rabi adamok ti ag floor show. Namuak nga siya bugayam ti impangot da kaniya. Ket nagtrepakon tinagsalsala nagsala-sala. Nang rugi din manong digong ket bastag sala kami kadagiti padak nga dancer ket agsusup kamin iti bato ako nada. Basta rumabiin ket mangrugin ti show manong digong ket bato latta. Kaslawanan niya manan kanyak. Ti agsusuk iti shabu. Takasla nakalaglagan ti riknak no adda ket impluwensya ti may parit a droga. Awam babayin ko. Mawan dagiti dagen sentriknak. Iso nga kayat ko nga nakahayak latta. Idi agangay manong digong ket uray awanen ti pabuyami wenno agsala ket agsapul akon iti bato. Bato nga iso amin ti papapanad ti basapsapulak ken awanen ti mabatbati kanyak. Kadagiti dumapay a pagkasapulak. Agingga ti may sangal daw manong ket namamok ti may sangag nagan iti Victor at taga Ilocos Norte. May sa pahinante ti cargo truck nga nagbalin metlay nga customer ko. Medyo nataynganin ken balo ka nun. Idi na minsan nga dimagas ti club mi nga naggapo da biyahe ket inamisdak nga pamasyar ti ili dati Ilocos Norte. Ket gaputa maboring akmet. Metten iti club ket pinadas ko ti simurot ken kuana. Baring isumetten ti makapagbalbaliw iti biyag ko. Namyanan nga paset ti Ilocos Norte ti ilida ket ditoy nga nagtulag kami. Nga isu ti mangbantay ti balay na ta wenno nagtulag kami nga siyak ti mangbantay ti balay na. Ta adda kano metten sa bali nga pamilya dagiti anak na. Ited na kano amin nga kasapulak basta agdan na kami ket no kasta ngagbiyahe ket mabati agmet ditoy. Ken kang runan ti amin kunana ket tapno maitalaw na kano iti club akas GR. Manong ang nugutek nga ididamo ket jak kay tagsipod tawan met ti sabaling obrayek no saan ngagpaldag ken mangan. Di nagmet palubusan ang makikaruba ta mangan no makangeg klaeng kano ti madi nga sao dagiti karuba. Kasta nga rod ti napasamak manong digong aginggang nga dati na mamuk nga mahisamet a babae ang nagbalin nga kasingit ko. Agsipod ta medyo masalaak ti ugali na ken kasamet isuna nagbalin kami anasingit. Negosyante iti ikan iso nga namamok tamumay aglaklako iti ayan. Iti na minsan nga may ditoy ket san na amin nga nalako dagiti ikan ket imbaga na ngalutwen mi kano. Numayat tibagi ket uminom kami.
May liwak met iti jamming kadagita panawen manong digong isong manugot akmet. Pinulutan mi dagiti ikan nga sana nalako ken kastaunay ti bartek mi. Idi mabartek kami manong kedadamet ten inruar na nga kasla der aramay day ijay lokusur. Sakbay nga ag floor show kami. When manong shabu. Ket gaputan ni Ruwa makmet nga gususari ti bato saan akon nga nagpaudi pa nga simusop. Ket permi ti ragsak mi adwa. Idi naibus mi ti mesa asosye. Idi naibus mi ti mesa asosye. Ket nang lukat manen ti mesa. Kaya di taluklukatak tapno ipankon iti foil tasin dyan mi kumamanin. Idi tabigla analukatan tiri daw mi ketanyan nga si daw ko idi ta populis metten ti simrek. Ket pinaturungan da kami ti paltog. Kot indak apat session. Isu at iniliw da kami dagiti pulis manong digong. Binisita nak ni Victor kit kastaw na tiluksaw na takayat na laing kanukuman ngagbalbaliwak ngem nagpaisungsung akmet ti mesa nga adik. Sa naklatan na nagununi ken kunak kanya na nga baybayan na ko. Nanyaman ti mapasamak ti bagbiag ko ket makamuaklat na. Ti makadakes manong digong ket di magsanpay ti kaso na pinagbalinda pa nga selling when no naglakwak kano idinto ta possession when no nagikutak laeng kuma ti kaso da kaniya nga madadapay nga pinadagsen dagiti salbag nga pulis ti kaso taimbagada pa yen ang naglakwak when baybas tinaaramid kaniya. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time alas 2:37. Itultuloy tayo itong ibasa dato'y surat ni Mary Ann ti paggibusan na kalpasan laing ti sumagmaman na pamalagip manipod technical studio. Ako ay tutula mahabang mahaba tungkol sa chocolate drink na malinamnam na abay sobrang sustansya pa. Tikman ang Mark Choco 9-in-1+1 chocolate drink mix with stevia. Meron itong taurine, probiotics, omega-3 DHA at chlorella. Kasama din ng herbal extract na gotu cola, acai berry, cocoa at spirulina. May natural na pampatamis ito ay ang stevia. Kaya naman talagang masustansya. Ang herbal extracts ay mahusay na nakatutulong upang palakasin ang immune system ng ating katawan. Mark Choco 9-in-1+1 chocolate drink mix with stevia. Available at leading grocery, drugstore and sari-sari store. Mark Choco 9-in-1+1 chocolate drink mix with stevia. Choco linamnam, healthy sa katawan. Kailan ka huling kumain sa labas? Pwede yan. Mag-ingat lang. Mag-mask at face shield. Hindi mo man mangitian ng waiter, siniguro mo naman ang trabaho niya. Maghugas ka ng kamay. Sa kamay mo nakasalalay ang negosyo ng restaurant. Dumistansya para malayo ang mararating ng ekonomiya. Kain tayo? Ingat-angat, tayong lahat. Ito si Secretary Carlo Nograles ng Task Force Zero Hunger. Dito sa ating bayan, milyon-milyon ang nagugutom. Maraming bata ang kulang sa nutrisyon, lalo na ngayong may pandemya. Para maagapan ito, nagsama-sama ang pamahalaan at ang pribadong sektor sa kilusang Pilipinas kontra Gutom. Lahat kasali, lahat kasalo.
Para malaman kung paano makaambag at tumulong, pumunta lang sa laginghanda.gov.ph/Pilipinas kontra gutom. Ti silpo ti biag a bloodletting activity ti grupo ti The Mega Mix Singers ken ti programa Baro Arimat ken panakidinanggay ti RPN DZRL Radio Ronda Batak ket agyaman kalig tinayat nga sponsors sa National Irrigation Administration Management and Staff headed by Engineer Danilo V. Gomez, General Manager, Barangay San Pablo, San Nicolas, Ilocos Norte. Diyos unay ti Agmina. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:40. Ano papagayam, nagsalimuot met nga biyagen dito ni Mary Ann. From freelancer prostitute, nagbalin nga agogo dancer dita Ilocos Sur, nagawid dito Ilocos Norte, drugsmet na kay sungsungan na. Tatan, nabalod. Okay. Idi last week, ada dito trivia tayo, when pa question tayo gagayem ken kakabsat. Yeah. Kablawan tayo manggayam ti congratulations paigayam. Yeah? Congratulations kini Angel Solier. Cum laude. Manipod sa University of California Northridge, California, USA. Datoy ket anak da Mr. and Mrs. Julius Echeverry Solier nga taga Barangay San Juan, Paway, Ilocos Norte. Congratulations, Pards Julius. Mana sa nanay si Angel Solier. Yeah, mana sa nanay. And of course, happy viewing ken ni Kasin Ludi Pugat Lidora dita Barangay Kiling Sur, Sitio Bakukang, City of Batak, Ilocos Norte. Alawen, kublawan tayo pa, dagit tayo taga Barangay 25, Kalagip, Paway, Ilocos Norte. Dagit tayo Langgaman family, Ragragula family, Akdal family, sinupay, Galapia family, dita Kalagip, Concepcion family. Okay. Dagit tayo gagayem ni Bing Ragragula. Ti programa da nga Timek ken kultura ti Kailukuan sumaronon. Ken ipagpakamo memet datay drama, nakapimpintas dagiti drama tayo. 12:30 to 1 o'clock every Saturday ket kas talatibiyag pumaysa nga comedy drama. And then 1 o'clock to 1:30 is Lirio Titanak. Okay, at nga din iti question tayo gagayem ken kakabsat. Pangabakan nyo iti maysa nga energy drink. Datay First Vita Plus. Yun, First Vita Plus. Vitamins, minerals, micronutrients can mangipay ti extra energy booster, protection from stress. Yon, dagiti tayo may stress. Vita Plus. Isagot kada kayo ti First Vita Plus. Ti mga bak kada ti question tayo gagayem kay nga kapsat ket may isa nga box nga First Vita Plus natural health drink. Okay? May isa nga box dato eh. May isa nga box. Okay? So, ni Bingket, gusto sa Vita Plus, iso nga nakan energetic eh. Okay.
Ti question tayo, nagsongbat kayo, please, isurat yo, i-text yo, dato'y nagan nyo. Nagan nyo, can, of course, address. Name, address, can dato'y answer yo. I-text yo ti 0949-795-4454. Ulitin tayo ti Smart 0949-795-4454. Ken ti Globe tayo 0927-916-0298. Yon. 0927-916-0298. At tuyen ti question pangabakan nyo iti may nga box nga First Vita Plus Natural Health Drink. Sagot kada kayo ti Vita Plus. Okay? Hi to Alma Acido Toralde. Sakbay nga ituloy tayo nga ibasa dato'y surat ni pagayam tayo nga Mary Ann. Okay, dato'y ti question. I-text yo po kada kita'y numero nga inted ko kada kayo. Anya ti title. Okay? Idi last week nangabakan nyo met iti Tibicos. Title di last week, title ti programa ti alas 2 hinggan at alas 3. Nangabakan ni Dominic de la Cruz dito sa San Nicolas, Ilocos Norte. Idata ti question tayo, anya ti title dato'y drama ti oras ti alas 12:30 ingana ti alas 1:00. Pabalin nyo nga i-review kada ito'y RPN DCRL Facebook Live. Tamang nga ganyo pa through Facebook Live. Mabalin nyo text na. Aniya ti title ti drama oras ti alas 12:30 ingganat 1:00 iti malem. Pangabakan nyo iti First Vita Plus Natural Health Drink. Dagiti agday diet, pwede rin ito, pwede sa matamis, pwede sa mainit at pwede sa malamig. Ayon. Thank you very much, Vita Plus. Hintay nga ro din, ituloy nga ibasa dito'y surat ni Mary Ann. Naibaludak Manong Digong iti Ilocos Norte Provincial Jail. Ket kas kanya nga awan ti familyana ket mayatlatang. Ta at least libre ti kanen nang nangruna ket nasingpet-met ti warden tamay sa metlaeng a babae. Napardas nga nagtulid ti panawen Manong Digong kalpasan ti 3 atawen ken 4 a bulan. Nga pan nakabalod ko ket kuna ti abogadok manipod iti Public Attorney's Office. Ngano kayat ko kano nga gundawayan ti plea bargaining program ti Department of Justice. Tapno makarwarak met 10. Gaputen jakmetam mo dagitoy kunak ti abogadok makamukalatan abogada. No aniya ti amom nga pagsayatak pangaasim. Tinulagan nak nga rod ti legal counsel ko ket ginundawayak ti plea bargaining program. Kalpasan ti sumagmamano abulan makarwarak kon iti pagbaludan. Ngem ti manen parikot ko ket awan manen ti masnop apapanak norumwarak iti pagbaludan. Kalpasan anaawat ko ti release order ko ket nadlawan ti warden nga awan ti kutik-kutik nga gempake tapno rumwarak kon iti pagbaludan. Ket dinamag ko iti warden no madi-kadi ngagyanak latan dituyen. Taawan nga rod ti papanak. Ngem kunana amadi.
Tano once nga makarwara kon when no addan ti release order ko ket sana kon nga may bilang iti budget iti makan. Ngem kunana nga no kayat ko kanu ti agaywan iti ubing ket dagsapsapol nga gayem na nga addaan iti maladaga. Ngem kunak nga agdudua akmet no kayat dak kental-kendak ti bagbagana nga pakikadwa. Ket impasigurado na met. Akayat dak. Basta saan kun nga subsubyanan pa'y timadi nga bisyok. Idiagdama manong digong ket talo abulan kumeten kada ma'am cancer ko dito yung metlang Ilocos Norte. Kas para ay waniti ubing. Linipat kumeten tinalidema na palabas ko ket syempre dagiti bisyok idi linipat kumeten. Itanta nakarwara kon kahit ko kumamit nga makita ko man dagiti naganak kanihak tasipod pimanawak iti 13 itawen ko ket awanen ti communication ko kada kwata. Inggatangan nakmet ti cellphone ko ti amok ka babae ket narugyak metten ti makicommunicate kadagiti kakabsat ko ket bareng no addanton ti ornong ko ket makabisita met iti lugar anagtaudak. Nang nangruna ti panakakitak met kumakadamamang ken papang. Kastamet nga kahit ko kuma nga makita tinagbalin nga anak ko. Ngem imposible detan manong digo. Manong numampay kastoy tinagbalin nga gasat ko kinadamet tiriknak. Ket no makaawid akman ni Jay Mindanao ket kahit kumetlaeng tiag subli dito. Takayat ko ti Ilocano nga agbalin nga kasimpong alak no adda pay dumateng iti biyag ko agasat kinayat. Ited ko keng ka dato'y numerok ket aga ngem di mo kadi ipatpatangatang tada kayat ko kumamit ti makitext mate makigayem iti text. Sikalatan ti texanda ti ited munto kaniyak dagiti numero da manong tabarbareng babaen iti te cellphone. Ket makasara ka ko ni tipudpudno nga kain na yan ayat ko. Alamanong dito'y kon nga gibusan di pakasarita kinayat ken tibiyag ko. Ket sapay kumatad damit ni buray ko aliwliwa ken adal kadagiti nakangeg. Tuyagyaman Mary Ann iti Ilocos Norte. Bueno, thank you very much, Mary Ann. Medyo atidog dito yung surat ni Mary Ann. Duang Sabado ng imbaso tayo dito eh. Yeah? From her childhood, manipo diti pan nakagandat na narames, idi isuna ket ubing pay. Ijay lugar da. Babayan ka dito stepfather na. Nagpa Manila, ginandat damanen nga ramesen, babayan ti anak ti amo na. Aging gana nga nagkatang-katang, aging gana nga nakasarak ti mamasan, bugaw nga bakla, yatin lako na ti mesa nga lakay. Nadya lakay ti nang de-virginize ken kuana. Kaya kalpasan na, naganak,
nang yanak iti mesa nga puraw, naduktalan da Briton ti asawa na. Ay Briton ti nakaputot kenkwana. Ta Briton da di customer da nga puraw, foreigner. Ay ingana nga naipadpad di tayo Ilocos Sur, babayan iti mesa metlaing nga bugaw. Idadad tayo Ilocos Sur, nakamamo ti mesa nga lakay nga balo, nga pahinante, katinyawid na dito Ilocos Norte. Kaya dito Ilocos Norte, dito Ilocos Norte, ket naisungsong iti droga. Iti shabu. Aging gana nga natiliw na ibalod iti nasurok nga talo atawen. Thank you very much, Mary Ann. Iti dato'y surat mo. Alakit, sa pala ko tagtultuloyan ti balbaliw mo. Bueno, ulitin tayo, dati question tayo. Ag-text kayo ti 0949-795-4454, 0927-916-0298. Aniya ti title dato'y drama nga manggigan oras ti alas 12:30 ingana ti alas 1:00 iti malem kada Sabado. Pangabakan nyo iti First Vita Plus Natural Health Drink. Okay. Text kayon, pangabakan nyo ti 1 box. So medyo dumet basit dito. Ang Vita Plus. No diyo kaya yung handle dato'y stress yo, mas energetic kayo. Padasin nyo ti uminom iti First Vita Plus Natural Health Drink. Kasangwanan na ngayon tayo kitain dagiti nag-text. Sagutan kay Mampay ti mesa nga sunata para kada kay amin na sangapada mga karonda. When you're weary, feeling small, when tears are in your eyes, I will dry them all. I'm on your side. Times get rough and friends just can't be found, like a bridge over troubled water. I will lay me down like a bridge over troubled water. I will lay me down. When you're down now, when you're on the street, when evening falls so hard, I will comfort you. I'll take your part.
Bueno, da jeti sagot kometen kadagiti dadong pa nga mothers. Itintero alubong. Happy Mother's Day kini Mrs. Florida Campus dita Montreal, Quebec, Canada. Kasameten kini nanang ko ni Mrs. Magdalena Sadjan dita Salbang, Paway. My wife, Marie Christy Lorela Garcia Sadjan. My daughter-in-law, Aurea Valerie Dinos Sadjan. Kan kadagiti iso amin namin nga mothers, iti intero nga lubong. Happy Mother's Day kanumet kini Mrs. Solier from Julius. Wow, that's sweet ni Julius. And again, congratulations kini Angel Solier, kas cum laude, University of California Northwoods, California, USA. Proud Pawayanios. She is from Barangay San Juan, Paway, Ilocos Norte. Kanakan ni Tabi. Jofran. Anak, apo ko ni Dr. Solier from Cabugao, Ilocos Sur. Congratulations, pareng Julius Solier. Dato'y may isang nag-text, Sir Sakman, itadungan dato'y number ko ken ni Mary Ann. Agbirbiro kak meti textmate ko, sir. Kung bayam tited ko. Jak din namin kayat ngay waragawag. Ngem no kayat da, sir, kunana, texanda ka, taited mo to kanyak dyan ng bertasak tot mang text kadakwada. Kunana. Okay? Yung masapol nga dapat matino. Ha? Kasi kung matino ang tao, dapat matino rin ang kausap. Okay? Dati ba may nga text ko na to, sir, nagladaw met data pa question mo, jak nangeg. Una na. Alawen, iulit tayo. Ngem, I guess, may isang nagsumbat, may mesa ta naladaw ngamin nga nalagip tayo dito, trivia tayo gagayem kan kakabsat. So, ti question tayo tatay, no aniya, ti title, dato'y drama, ti 12:30 to 1 o'clock in the afternoon every Saturday. Nga pangabakan nyo, iti First Vita Plus Natural Health Drink. Ket may sa tinagsumbat ni Mr. Alan Campos, Tilawag City, telephone number 0917-575-4573. Tisungbat na, anat title nan, engineer? Tay drama ti 12:30 to 1. Kas talatibiyag! Wen, nagdengeg. Kas talatibiyag. Sabagay, implag ko pa tatay May munto Clement, dito'y estasyon tayo. Dito'y premium 1 box First Vita Plus Natural Health Drink. Okay? So, okay. Thank you very much. So, once again, awanan tinabati pa yung oras ti programa tayo. Taljap iti napalabas akalman. Idinagan ni Mark Angel